Мен үмітін түзген жоқпын. Ер досымызды табам. Ол шындықты білуі тиіс. Бұны білсе, ол мені еш уақытта кешпейді. Маған таңдау жасауға жет. Бүгін әкеңнің шығатын күн емес пе? Сонда менің атам тірі ме? Ұлыма барамын. Сонша уақыттың ішінде бірде бір атызын салмаған адам қабылдай қояды деп ойлайсың ба? Бұл менің соңғы тілегім. Зымыра өтіп бара жатқан уақыт кеше ғана көз алдымызда еркелеп жүрген едім. Оның жоқтығын енді сезініп жүрмін. Мен де сыңарымды сағындым. Жігіттер жыламайды.